Tere, mina olen Oliver, et kust koost olete teie? Kaido Metsa ja restoran Juur. Restoran Juur. Mida pakub teie restoran restorani nädala raamas? Avatud oleme õhtusöögiks, siia kala on eelrooks, siis arema põdra filee, pearooks ja leivadessert kasegas näetsega siis on meil lõpetuseks. Et eriti see viimane asja, see kostab eriti eksootiline, et tegelikult see kasvab siin samas Eestis. Ma olen, et kas on tõesti võimalik, et Eestis kasvatest asjadest on võimalik teha midagi erilist? No muidugi, kindlasti 100%, et miks ei peaks. Et kas selleks peab olema lihtsalt nagu mõistus, et peab midagi välja mõtlema? No mõistus ma arvan kõigil olemas, et võibolla selline lähenemine ja loovus ehk on selle nagu taga. Ja. Millised on praegu need restorani maailma trendid, et no, siin on räägitud, et see peab olema võimalik kodu lähedalt. Kas praegu on pigem lihtsus või pigem omapära või mis on see, mis praegu lainil tuleb? No, selles suhtes, et mis asja on trend, et praegu on trend, ma ütleks, et see oleks lihtsalt nagu kohalik või niimoodi, et see on pigem loogiline lähenemine toorainele ja toidule, et päris nagu, asja ei saa nagu trendiks nimetada, et lihtsalt siit tulekski lihtsalt kasutada mõistust, et mis moodi me nagu süüa teeme ja mis on nagu selle protsessi tagajärg siis peale seda, kui me oleme lõpetanud selle toidu serveerimise, et kas on mõtekas nüüd kuskilt Atlandi meile, ma ei tea, kartuleid tellida või palju energiat kulub mingi A.B asja toomine, et siis ja palju siis meil lõppkokkuvõttes siis ära kasutatakse selle lõpp-produkti valmistamiseks, et kas see taaskasutatus on nagu mõeldud selle peale või mitte ja üldse väga palju faktorid kokku. Nii et selline nagu loodusvõid on jõudnud ka kokkuvõttes? Jah, ikka. Siis kuidas üritate teie olla omanäoline teistest erinev? Selles suhtes, et peab ikka külla tulema ja vaatama, et ma ise olen nii teemas sees sellel, et palju sõtse teisi juvadki vaadata, et küll aga tagasi kindlasti on tulnud, et me oleme oma ette juba nagu väga suure erinevuse ja näoga isiksusega välja nagu tulnud, et võibolla me oleme päris läbinähtava kõike see, mis me teeme. Kogu meie siis see protsess, kuidas kus toit valmis saab, siis on väga läbinähtav ja nagu peida, et me lihtsalt ei ütle sõnu, nagu enamus restorani maastikus kombeks on, et kohalik toore ja niimoodi, et me nagu päriselt ka nagu teeme seda nende väeste restoranidega, kes siin Eestis seda teevad. Kas vahepeal juhtub ka parimates restoranis ja teie omas ka, et midagi läheb bussi, et aga mis siis saab, kui mingi asja läheb bussi, kiire ja köögis? Et see ongi see parimates restoranis, ongi see game changer ja mängibki rolli, et kuidas siis reageeritakse, et midagi läheb bussi. Ilmselt mängibki suur palju rolli, et mis teeb siis selle üldse parimaks restoraniks? Mis on nüüd see järgmine etapp, sul on aega võibolla vahepeal 10 sekundit lihtsalt reageerida sellele, et tihti lugu selles bussi läinud asjades sünnivad kõige paremad ja järgmised hitid on see menüüs. See on üsna tihti niimoodi, et mõnest sellisest halvasti välja tulnud asjast tegelikult sünnib nagu uus mingisugune hõrgutis. Just, jah. Kui palju, kui te olete siin ringi käinud praegu siin üritusel, et mida võib öelda konkurentide kohta, et kas nad on tasemel? No ikka, muidugi. Et kuidas näiteks, mis see tähendab, et nad tasemel? Kas nad on tasemel? Jah. Ma arvan, nad ei oleks siin. Ma arvan, me kõik oleme siin täitsa tasemel, me juba siin oleme. Et kuidas need maitsed tundusid? Väga hea, jah. Täitsa rahul olla ka konkurentide omadega. Jaa, ikka. Tüügi ega nakaalba tööd ei tee selles suhtes. Ma olen kuidagi niimoodi üleolevalt või suhtu sellesse. Võibolla nagu meedia võibolla tahaks. Kuivõrd on tänapäeva kokatöö selline leiutamine? Ja kuivõrd on see ülevõtmine teistelt? Teistelt ülevõtmine on
päris suur osa, kui sa võtad üle asju, mis on minevikust, millest ma räägin meie restorani mõistes nagu 100 aastat tagasi, et võibolla rohkem, võibolla vähem, aga eelkõige nagu sellised vanad toidutegemise tehnikad ja hoiustamised ja tehnoloogiad üldse. Teiste ajaga kopimine niimoodi suht ei teeni mingit kasu tegelikult meie üldse restorani ja oreks sektori maastikule tegelikult. Et eelkõige on see uue toote nii-öelda, ja kultuuri arendamine, et see lihtsalt jookseb vastu karva muidu, kui sa lähened seda pidi. Näiteks milliseid, kas see on nagu selline ka tänapäeva asi, et hoida ja säilitada ja leida üles näiteks aja aasta taguseid asju või et millised näiteks on sellised tunnuksed? No näiteks hoolamisedki, no 100 aastat tagasi meil põhimõtteliselt kui külmikud kui selline oli, noh, sisuliselt meil algelised olid, aga see olid siis limiteeritud ajaga, et nii palju kui meil siis seda miinuskraadi väljas oli, nii palju meil seda külmkappi jutumärkides kasutada oli. Et praegu lihtsalt, et noh, apendamised on ju tegelikult kogu aeg tehtud, lihtsalt probiootilised ja kasutegurid selle jaoks on lihtsalt võibolla unustatud. Küll aga on säilinud see teguvis. Ja ma käisin Saksamaal, seal oli selline spetsiaalne film, mida ma vaatasin, kuidas tänapäeva restoranid aina rohkem üritavad teha sellist pooltoodetest toitu, et spetsiaalselt sellised tehased, kus tehakse restoranidele no nii poolsalaja selliseid ala valmis keedetud koorikud kartuleid ja siis on hea kerge putti panna, vähendab ajakulu, et kuidas te sellised asja suhtute? Restoranid, no mis sorti restoran? Restoran võib igasugune olla, et ka kiirtoidu restoranidel võib ongi mõistlikum lihtsalt sisse osta, kes otseselt ei propageerigi seda värskust võibolla nii suurel mahus, kui neil võimalik oleks anda. Ma ei suhtu mitte kuidagi, puudub nagu selle koha pealt arvamus, küll aga see, mis ma ise teen, et teissugune suund. Et kui tuleb korteri koorida, mis siis võtab aega? Siis me koorime ära, ise koorime. Põhiliselt algab siis isegi ise kasvatamise eelkõige. No praegused kartulid tulevad üldse meie sommelje vanemate kodust Hiiumaalt, mis on adruga üles kasvatatud. Et, jah. Teeb sellise maitse? Jah, ikka. Ja viimane küsimus, et kas te ise viitsite kodus ka nii palju vaeva näha, kui näiteks restoranis viitsite, kui te endale süüa teete? No kahjuks õnneks olen ma enam sajast tööl, et väga vahet ei ole. Et see, mida teete kodu juures, seda ka sööta? Jah. Selge, suur tänu teile. Ja. Et mis on teie restorani erinev, mille pärast erinev teistest komponentides, kes siin täna ka väljas on? Kui nüüd vaadata võibolla neid suupisteid või ütleme neid, mis on siis siia täna teiste poolt välja pandud, siis ega tegelikult ju meie tooted või meie suupisted ju ei nii-öelda erine võibolla nii oma noh, välja panekult, et teistest niivõrd noh, nii-öelda erilised, aga noh, võibolla mis võiks meie nii-öelda restorani iseloomustada, oleks siiski võibolla puhtus. Me siiski hindame toitu, mis tõttu liigne võibolla toiduga tegelemine võibolla isegi nii-öelda rikub toidu ära. Nii et meil on siiski toit on lihtne ja maitsev. Et võibolla selle poolest. Mida te restoranide nädala jooksul pakute? Meie siis pakume oma platsi restoranis siis kanamaksa pateed röstitud briochil. Siis me pakume nii-öelda ahjus küpsetatud kohafile ja serveerime siis teda fenneli, röstitud beebiporgandi ja langostiini, siis ütleme langostiini buljongis. Ja desertiks on meil siis lihtne šokolaadivaht vaarika sorbeega. Selge.
millised on praegu need sellised restorani maailma trendid? Kas see on kodulähedus, ongi see lihtsus, on see omapära? Jah, ütleme, et võib-olla ma ei oska niivõrd öelda, mis maailmas nüüd nii trend on, aga olen pannud tähele, et siiski võib-olla minnakse tagasi juurte juurde. Et no mitte niivõrd luua veel uusi, millest no, võib-olla tava inimesel ja lihtsal restorani külastal on võib-olla keeruline no, tähele aru saada, vaid siiski tuuakse tagasi see ehtne. Et ma arvan, et see oleks võib-olla see, kuhu suunas. Ja saaks ka isegi noh, öelda nii, et ka serveeringud on läinud võib-olla konkreetsemaks, et ei ole enam taldrik liiga kirju, et on no, mindud tagasi seda teed, et toit näeks palja hea, aga lihtne samas. Ja kas siis arvestatakse nagu onasti ka sesoonsusega? Et... Ja ikka. Ja. Ikka muidugi, aga noh, lihtsalt ega meil, kuna meie nii-öel Eestimaa ei ole selle no, juurviljade ja üldse puuviljade koha pealt nii väga nii-öelda rikkalik, siis ega tegelikult seda kohalikud toorainet võib-olla üksinda kasutada jääks liiga no, nii-öelda igavaks, aga muidugi niivõrd kuivõrd siis ikkagi kindlasti me leiame restorani laualt ja menüüs ka kohalikku. Kui te just parasugu oma restoranis ei ole tööd, et kas te viitsite kodus teha ka nii palju ja nii keeruliselt süüa? No ütleme selle kohta, ma ütleski niimoodi, et võib-olla niisugused tavalisemad või igapäevasemad toidud teeb siiski minu enda noh, nüüd abikaasa, aga kui tulevad võib-olla külalised, siis abikaasa ütleb alati, et noh, selle võiksid teha ikkagi valmis sina. Ehk et siis võib-olla siis minus on ikka no, midagi sellist, mida siis noh, külalisele pakkuda võib-olla noh, niimoodi enam sellest hallist, noh, niimoodi argipäevast. Kuidas te abikaasa toiduoskustega rahul olete toiduoskustega? Oi, no väga. Ma olen isegi väga, et võib-olla kui ma teda kohtasin, siis ta ütles mulle niimoodi, et ta isegi ei oska valmistada eriti suppi. Ma ütlesin, et supp on tegelikult üldse kõige no, lihtsam asi, siis tänaseks päevaks ma saan öelda, et no, tema muidugi mind veel ei noh, nii-öelda õpeta, aga no, oskab küll ja hästi teha. Aga suur tänu ja edu teile selle restorani. Ja aitäh teile!